Hello everybody, this is the Keep It Moving channel, whereby everything is possible to those who believe. And here today I have Osotua Karare. He's one of the fathers of the sons who are dedicated this morning, and I want him to give us a brief explanation of what happened. Neeku ore naa ena naa enkipindi ang e Keep It Moving TV, enoshi naa kidimayu imbaa pookin toolelo oiruk Enkai. Nikiata tedukuya iyiook Ole Kararei Osotua, anaa kindim atejo Osotua Ole Kararei, naa kelo ainosaki iyiook ajo kanyoo duo taata kitaasa tena dama naduo kata kingira aomonoki inkayiok. Neeku kalo aisho ena rishata minosaki iyiook. Karibu oleng Osotua. Ashe oleng. Ore tena olong naisho Enkai enashe kitii ole Ntoko, kigira duo taata aiteru iltung'anak le tipat, kigira duo taata adung ore duo taata tele kekun nikigira adung aitayu empiron. Iltung'anak ooji Irmemiri lole Ntoko ashua Ewuaso te jumla, kigira duo aiteru entoki naji orpiron, kitoomonokito nkera ang', kindipa duo Irmemiri aanoto orpiron ewueji nikincho siyiok enkoriong'i tentaisere ang'. Ilayiok lang duo taata kulo nikishipakino kira Irmemiri lole Ntoko oleng', enkolong duo enkomono Enkai ena nikinterutua torrekie lenkai, kigira autaki nkera ang' aajo ena oitoi esidai taata tena rishata amu ore toonkulie rishat apa naa lukuny eeli, ore taata nikitii orrekie lenkai kigira aitubulu nkera tenkitubulunoto Olaitoriani Yesu Kristo tenkaraki ninye ake enkoitoi enkishui oontarasi, nikijo peyie emayian Enkai kuna kera ang', kitoomonokito teboo, kitoomonokito toerata, iyiook kulo oogira aatoni duo taata tenkaraki enchipai sapuk oleng' kitii duo taata esiai oonkera ang' kira Irmerishi. Naa ore kulo murrala iltung'anak le tipat likigira aitubulu torkuak lolaitoriani Yesu, nikigira aisho Enkai enashe tenkaraki eishoo iyiook erishata sidai olari sidai ele omayianat enkishui oontarasi one puan ooltung'anak. Nikincho Enkai enashe tele tipilit. Niaku ore duo taata tena olong' naa enkolong' nikintobir ormurrala. Kindipa duo taata aitobira. Paa Osotua, ijo duo meeta nena ayiok ang' iremeta, ijo duo meeta orkaria. Kanyoo duo nagira aasa tine amu etii nai Irmaasai laa tening'or nejo oshi ijo toi itu eoku ena sherehe. Ijo duo metii sii enaisho oosukuru. Ore duo taata entoki natii eisingio Enkai tena siai naa enkomono ake Olaitoriani. Idol doi ninye ajo meeta loomeny elalema amu ore duo taata naa enkolong' enchipai naraposhoi nenyai endaa neomoni Olaitoriani tenkaraki kitang'amutua duo irmurran tenkoitoi torrekie lenkai. Neeku ore duo taata ena naa enchipai ake nikincho kulo tung'anak aitarasaki Olaitoriani peepuo kanisa nepuo sukuul, ntokitin naijo nena ninche duo taata nagira aasa. Neeku ina pee mikiata lalema. Neeku kelelek nai kijo mekure kinkaasie murrano oleng', kingira aajing atua enjeunoto nikingira anyikaki enkisuma aimis pii tiatua enkisuma. Basi kiyieu taa taata naaji naa ore kuna kera naa tilo kuak Olenkisuma olenjeunoto. Olenkisuma olenjeunoto. Mekure kincho remeta amu mikiyieu nepuo ilarrabali. Mekure kincho remeta amu mikiyieu nepuo ilarrabali. Kesipa oleng'. Kanisa, sukuul. Amaa toi tiapa kanyoo taa apa peelai? Kanyoo taa apa olapa napa ilata nikielie lukuny lapa meyiolo tenajo enapa kata elai amu iyele taa apa iyie eton itu kintajeu Olaitoriani. Kanyoo taa apa piiyalai? Ore apa tina rishata amu ataa nanu ormurrani, anya murrano tukul omaishu, ore apa tina rishata naa ore apa ina kata nemeyioloi apa kanisa. Kesipa oleng'. Mikiyiolo apa ele rrekie lenkishui oontarasi. Neeku ore apa ina kata teneishori iyiook inkishu anaa duo taata peishoo iyiook irkishili lenakop irkishuru, naa mikiata apa ina kata ajo nanu peilo ayiolou, metii apa ina rishata natii tenakata. Ore apa ina kata naa remeta eibung'i naa ketii dii apa batisho enkop oolarrabali, neeku ore apa peetae irmurran kejo peeshuk enkinyiala fulani naewuo eremere neshuk tolale. Ore taata netaa enkomono pishukie pookin. Neeku ina taata pee mikiata iyiook te kulo murran. Oh, niaku kitodolu ajo itajeuo nye iyie kwanza. Atajeuo nanu, airuko olaitajeuoni. Kore laduo karibu lelo payiani pookin niruko olaitoriani iyie sana olaitajeuoni lenkishui Iruko enye. olaitoriani. Meisisi Enkai oleng. Naa ina duo pikiata irpastani lelo oipoto Enkai sininche peeponu enewueji neponu aomonoki inkera ang', nadol elieki pookin eilata neme orkaria. Kanyoo naaji ijoki intoiwuo niking'orita pengine torkaputiei, torkankere, torkisongo, amu kelelek ebaya ena pisha nkuapi kumok, kanyoo naaji ijoki? Ajoki naaji esinko Enkai Lelo loron esujita duo ina mila ang' oleng', ilo kerreti lang'. Ajoki naaji esinko Enkai amu adolta ajo irasiri emayianata tele osho naa mikitamayiana Enkai. Ore naaji lelo tung'anak lang lolosho lang le maa naa ore orrekie pookin nikincho iltung'anak kulo tung'anak pookin ore orbulunye lenye nikincho ele rrekie lolaitajeuoni Yesu pee etum aatujing'isho tina kishon amu eetae enkop nikipuo. Amen. Naa ina kop ake naisho iyiook, ina kop etii ewang'an netii enkoitoi nalo enetii Papa. Niaku ina naaji ajoki peing'uaa imbaa naaji emurrano orkuak lemeeta olalem lereme nikimbung Biblia. Amu damu apa ajo kore irara irmurran neme Biblia apa ntae inapinapa naremeta nipuopuo apurru nkishu orkulie Maasai. Nikipuo apurru nkishu orkulikae oreren nesaputi iyiook iltung'anak toonkutukie enye. Amu tiniyau enkiteng' oltung'ani naitayu tenkinyinyiret enye nemenyor Enkai nemenyor ilo tung'ani teneishir nening'u Enkai orkiyio lenye. Niaku peepal taata iltung'anak nena nejing ele rrekie le Enkai. Amu kelo Enkai aishiunye olosho lang'. Amu kishiunye Enkai. Naa tenikisuma sii nikilepunye olosho lang'. Ore duo enaa enadolta nanu kadolta kitum ore tolosho tiatua ilarin 10 ooponu anaa 20 kitum olosho loolarikok oomayiana. Amu kiaku ilayiok lang etajeutuo naa kiaku iltung'anak oonyor Enkai amu intubulutua naa torkerreti leuriata Enkai. Neeku keanyitu Enkai neanyitu ilomenye noong'otonye. Ashipa oleng' osotua lai paa amaa iyie osotua kanyoo oshi iyasita kando weramatare oonkishu? Ara nanu olaramatani lenkiteng' nara dii olarenyani tenkoitoi tenkutuk ormaasai. Amen. Arany entoki naji enkipolosa naomon entoki naji olelo enkakenya napaashare nkarikok olorere pookin. Niaku aomon Enkai tenkomono nagut oleng tiatua Olorere Yesu. Amen. Naipolosa amu ore apa ira naa keetae apa entoki naji enkipolosa kake enchipai Kesipa. Enapa naoko ajo "Ee." enkipolosa. Ama nai tenimakina peno keya oshi nikinining irkumok nikijo meyiolo kulo tung'anak Enkai. Ijo nai kuhusu na kipolosa anake naoko. Eji naa kaaliki naa ejo ormurrani abuaki ormurrani endaru nasirua nebuaki ormurrani enkakenya nanya. Peemejo ake Enkai nemejo enkop kaa ting'idai ena natii ele keju lele mbene. Enemaning akata toonteipan nejo nemara nanu ormurrani enting'idai etoki nemara enaibeloyie emurto osina onkishu naitong'ata. Naa mene entito elepito nemena enkayioni kayieu ormurrani lelikae sirua looltauja. Nejia taa dii apa ejo ormurrani. Na netiu anaa enkomono ina. Kumbe kore apake irmaasai naa keomon apake ninche Enkai. Neeku orkiti kuak apake kiti oleng' oimina tenkoitoi Enkai. Naa ninye taata ele likigilunore nikipik straight aajing atua Enkai full. Oh, paa osotua iyata iyie channel ino naji aa? Aata nanu channel ai eji tinilo entoki naji YouTube. Ningero Osotua Kenya, Osotua Karari nikidol. Basi si mumesikia etejo teniyieu nidol ninye te YouTube ning'oru Osotua Kenya, Osotua Karare. Naa idol ninye. Oltung'ani omayian ele le Nkai nikitii emurua Olentoko. Shi nyaaki sii toliki iyiook ewueji nikitii aitobiraki amu kajo kaiminate apa te town. Kira ore ena murua nikitii esinko Enkai naa emurua Olentoko ena keji enye Olentoko Orupa. Sipa. Olentoko kitii ewuaso kidogo Kajiado Est. Oh, neaku emurua Olentoko kitii ewuaso onkidong'i Kajiado West. Neaku atejo nanu ashe oleng' osotua lai nchooki mayian Enkai nelo Enkai aitabaya ina omono duo nikitomonokitio nena kera ang' nchoo elo Enkai aas ina nayieu ninye tenkishui enye. Nchooki mayian Olaitoriani oleng'. May God bless you. Continuously. Amen. This is the Keep It Moving channel. Kindly subscribe and share. That is Osotua Karare. He's given you his channel, and he's one of the fathers of the sons who are ordained and prayed for today. I don't know why I'm using the word ordained, but actually it's like they were ordained. They were anointed so that they can have a purposeful, well-directed way. And I remember what I told you, that our God is not determined by time and distance. Our God is a God of wonders, and today we saw a rising generation. Thank you very much. The Keep It Moving channel, your favorite channel. Kindly subscribe and share. God bless you so much. Hallelujah.